Rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i chwarae dwl i dwl. Yr unig bethau sydd ei hangen arnoch chi i chwarae yw ychydig o gylchoedd a nifer o beli, neu gallwch ddefnyddio linellau sychyd llestri neu fasged olchi a sannau wedi rolio neu deganau meddal ar gyfer gwneud y gweithgaredd hwn gartref. Rhowch y gwrthrychau yn y cylch yng nghanol yr ardal rydych yn chwarae ynddi, a rhowch y cylchoedd eraill naill ochr i'r llall i'r ardal fel cwrs cartref a man dechrau. Y nod yw casglu cymaint o wrthrychau a phosibl a rhoi yn eich cwrs cartref mewn amser penodol. Dechreuwch gasglu gwrthrychau o'r ardal yn y canol, casglwch un peth ar y tro. I wneud y gêm yn anoddach, gallwch symud i'r canol mewn ffyrdd gwahanol, enghraifft drwy sgipio, ochrgamu neu hyd yn oed daflu'r pethau yn ôl i'r cwtsh. I gael mwy o syniadau, ymwelwch â'n Facebook, Twitter neu wefan.